Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chukinchung Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Banchanpu Zeng Tamrun. Tingsanei tingmik tuang local daily cham che, The Tamenglong Times, ri cham khatni The People's Chronicle tuang kamei swmei cham mei guayna khang pa ndauhlou ne. Cham tam bana bammei kai khang thuanc riu phauhmei. Reyliangmei khou The People's Chronicle tuang kapi swmei cham, Prime Minister Narendra Modi ruina Drone Service, Regional Institute of Medical Sciences, RIMS khou hei video conference swlana launch swlou kan the. Naga People's Organisation ruina asei dau Hill Area Committee tuang latding ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Chief Minister N Biren Singh ruina dawlanei luan 9 tangmei Ayurveda Day mung khou tei katuang government hei community zat akhatna tei sini loukeina sw mak ge twna sa kan e. Shija Hospital and Research Institute Private Limited hei WSO Angels Award Diamond Status for Q2 2024 tuang award phang kan the. New Delhi khou North East tuang nchamna guay ruina dawlanei tei patana Manipur khou chuzaenghmei phungc guang khang khatni relief camp khou bamna bammei guay ta resettlement sw khang protest takei kan the. Assam Rifles ruina Komlakhong, Nambol, Irengbam khatni Waroiching nammei khou hei Ningol Chakouba mung swlou kan e. Naga National Council, NNC phuamlungc khou hei kalang lang patmei thiak khou bam e twna tithay e. NNC FGN tuang phuam kak khou hei retired Brig S Singya ta machuang bam e. Kaniw kiu thu Sumi Region, Rengma Region the twna hylou e. United States of America tuang presidential election asei luan takei nimei khou hei Republican candidate Donald Trump ruina Democratic candidate Kamala Harris ta ngamlou puni twna kazanc tat kanmei economist Christopher Barrett ruina predict sw kan the. Africa tuang continent hei kalang kanei bak ncham pat nimei luan hei nai the, kumna East African Rift System twmei hei Ethiopia, Kenya khatni Uganda ta kahina bam the. Mi lam hei scientist nunc rui nthukna study sw bam the. Mi continent hei kalang kanei pat ntammei thei kathanmei samudru ocean hei pat nuh e twna cham rui hylou e. Dawlanei hei Prime Minister Narendra Modi ruina Thoubal District khou naimei healthcare sector tuang project geisina video conference sw lana inaugurate sw kanmei mung nai e. Khoutei Chief Minister N Biren Singh ni guang lana lat azuh sa kan e. Kumna Manipur khou hei gin ruina fake Aadhaar card sinana state khou hei geisina gut bam the twna sa kan e. Government of India lev ceasefire nai bammei ntaimei nummei phuam United Nation Liberation Front Pambei faction tuang cadres ganv ta chat ta kaniw tuang bansin le kazauhna Manipur Police Commando ruina nim kan the. Rongmei Council Nagaland RCN tuang term kathan phungdat khang meic khin kathan kadamei tuang mung hei Banchanpu Zeng 25 nungc tei takeilou kan the. Kabang takeimei swna sports ncham ni meic guayna khang pa ndauhlou ni. Ronri khou reyliangmei swna Manipur khou naimei Naga district nunc tuang badminton tournament akhat Building Champion Together twmei latdyn bangc khou hei dawlanei Longmai 3 khou kahou kan the. Rodrigo hei Men's Ballon d'Or Trophy tuang title phang kan the, kamei hei mi tuang title phangmei ruina Manchester City tuang reyliangmei player the twna sa kan e. Paris Master khou hei Stefanos Tsitsipas ruina Roberto Caraballes ta ngamlouna second round gut kan the. Khammei khou swna tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Changmei 29 degree to 19 degree Celsius, neihmik 5:23 AM to 4:37 PM, gaanv khou louthuan tingrey nai, kalaan thu muang le neih nai kari dat bam puni, zingbangc muang asak nai. Asei tuang kapi swmei cham thu how khou rui ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.